Курайды биргән Ходай, данла башкорт туктамай. Шигырь. Үлән булып үскән курай урманымда, һеңдергән коштар хайравын алһу таңда, елдәр искән, кипкән курай моң агылган, ишеткәндер ата-бабай шул сагында, колак халып тыңлагандыр был авазды, табигатьтең мөгъҗизәһен өзеп алды, йөрәктәге моң һагышты башкорт халды, ел өргәндәй һулыш өрде, көйен тапты. Ошо курай моңдарына ер яҙылды, башкорт йыры ыын булып, көйлө булып калды. Һүҙен яҙҙы халҡым үҙе йөрәгенән, тарих яҙып алып була һүҙҙәренән. Күңелдәрҙе дәртләндерә ҡурайында, бейер башҡорт ҡанатланып шул сағында. Илата ла, йыуата ла, ҡайғы килһә, яу саҡҡанда ҡурай моңо еңеү бирә. Еребеҙҙә үҫә ҡурай Хоҙай бирҙе, иман ҡайтты, башҡортобоҙ Алла тине. Онотҡайныҡ Йомабайҙы, Сәйфулланы, ҡурай данлар уйнаусының көйө ҡалды. Ҡурайсылар илде данлай милләтемде, байраҡҡа ла ҡурай тажы төшөрөлдө. Быуындарға тапшырайыҡ, ҡурай ерҙә, матур булып үҫһен йәштәр илебеҙҙә. Хәйбуллалар ҡурай уйнай, көйөн һайлай, иманда торайыҡ тиеп ерен данлай. Илһам бирһен тик Хоҙайым был алышта, еңеп сыҡһын данлы көйө был ярышта. Ҡурай уйнай, уландарың тыңла халыҡ, иман һүҙе Хоҙайыңды ғына хаҡлыҡ. Кил Аллаңа, иман менән генә йәшә, тереклектә данлай уны йәнәшәңдә. Тирә-яҡты байҡа бөгөн тамашасы, ҡоштар һайрай бит баш осонда көн яҡтыһы. Көндөҙ ҡояш, төндә йондоҙҙар яҡтырта, һин дә кеше яҡтылыҡ бул был донъяла. Яҡтылыҡты иманыңда табырһың һин, йырым аша Хоҙайымды данлармын мин. Ҡурайҙы ла Аллам биргән, елен өргән, башҡорт уҙаманы килеп шуны өҙгән. Өҙөп алып көйөн һалған ҡурайында, башҡорт телендә йырлаған алһыу таңда, мираҫ булһын быуындарға өйрәтәйек, һәр өйҙә лә ҡурай моғон тергеҙҙәйек. Амин.